Amat ya nih malam ya. Kagak ada orang sepotong acan. Ilokan gue dewekan. Main kemana ya? Kan lumayan tuh. Numpang ngerokok, numpang ngopi aja sambil nungguin sahur. Buset. Si Susok itu sendirian aja kayak tempayan air. Ngapain tuh Jah? Gue parahin lah. Nah, ada temen tuh datang. Lumayan dah, biar ada yang nemenin. Bikin nyamuk bareng nih. Weh, Sok, lu sendirian aja, Sok. Iya, Gil. Lu datang juga lu dari tadi, gua bete banget sendirian aja nih. Ke si Kumis yuk. Kumis? Di mana emang dia? No, dia tadi udah WA gua, udah nungguin. Kumis ada di rumah? Ada, ayo. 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 Alhamdulillah udah memasuki bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan lancarkanlah puasanya. Tumben banget ini anak-anak pura belum pada datang. Tapi kalau begini rasanya enak juga, nggak ada yang resokin nih sama anak-anak. Wih, di siniran aja Bang Kumis. Iya, sinilah. Tumben amat ini, nggak ada yang ngerebutin. Buset, emangnya kita gula digerebutin. Ini apa duduk temen gua? Ngobrol apaan kek? Sini, sini, duduk, duduk. Woi, hey. Kita nyanyi ngapa? Udah kayak ente gitu Bang Kumis suaranya. Ini bagus banget kayaknya didengarnya. Nyanyi, tinggal nyanyi. Tinggal gegawakan doang. Lah, gua mah nyanyi juga masih belentang-belentong. Makanya ajarin kita napa? Iya, kapan-kapan diajarin. Asik. Bicara-bicara, ngomong-ngomong. Lagi libur kerja kali, tumben ada di rumah. Iya nih Bang Kumis. Iya. Lagi PSBB kita, PSBB, makanya ya. Lagi dirumahin. Gitu, maklum lah lagi keadaan begini. Berarti libur panjang nih. Iya begitu. Yang penting mah pada sehat aja. Amin dah. Siapa tahu kedepannya kita lebih baik iya, lagi begitu. Daripada sekarang amin, ini ya. Amin, amin, amin. Astagfirullahaladzim. Nah, Ustaz. Apaan tuh, Gel? La ilaha illallah, itu mau jamet yang lagi viral. Sial amat lu Sok, gua ganteng begini. Mau kemana nih berdua? Nih, ke rumah si Kumis. Lu ngapain di sini? Gua kira mah lu kuntilanak kali. Duduk aja nih. Kumis ada kali di rumah lu. Ada, yaudah gua duluan ya. Iya, iya. Woi, Mis. Berduaan aja lu kayak pengantin baru. Lah, lu berdua nyampe, duduk sini. Ngemeng-ngemeng lu dari mana? Ada dua. Dari mana, Mis? Tuh ada di belakang lu. Mana, ambil minjem dong. Diri. Minjem dong. Itu ambil. Woi, Mis, gitar gua pinjam dulu ya. Gua mau ngulik lagu nih. Ya udah iya, bawa. Tapi ntar kalau udah rapi balikin ya. Oprai. Tadi lu terawih, Mis? Iya dong, biar ganteng. Ya Allah. Gil, Sok. Kenalin nih temen gua baru pindahan di mari. Ya. Anak baru dia. Iya. Masa kagak ada plastiknya? Nah, aja nih si abang pelawak juga kayaknya nih. Kita baru ngungsi nih dari Tangerang ke sini. Waduh. Ngomong-ngomong gua di mari berdua kagak lu tawarin kopi, Mis. Ya elah, boro-boro kopi, gua aja ngojol lagi sepi, lagi ada PSBB. Emang PSBB apaan, Mis? Pasukan susah bareng-bareng. Di, Bang. Gimana tuh? Ini masalah semua kayaknya, Mas. Nih kita lurusin ya. Iya. PSBB. P pembatasan, S sosial, B-nya berskala, B-nya lagi besar. Oh. Jadi pembatasan sosial skala besar. Itu lu toh. Mis. Iya. Kopi studio apa? Coba ngomong-ngomong gua lihat dulu ya di rumah ya. Coba. Iya. Boleh. Lah, si Usok mana, Gel? Tadi ribut kopi aja dia. Ah, udah dia. Dulu ya, gua lihat dulu ya di rumah. Ya, coba. Ya. Wah, Gel no si Usok. Iya itu dia. Gimana, Sok? Nih habis ganti baju, gerah banget gua pakai baju tangan panjang. Nih mari. Si Kumis lagi bikin kopi no. Kopi datang. Lagi masuk. Mis, ya. Kan orangnya berempat. Masa kopi satu doang? Ya, Mis, gimana sih lu? Ya, tapi lu tau lah, lagi PSBB begini, kantong gua lagi kering nih. Iya. Terus gimana tuh? Tapi tenang, gua ada solusinya nih. Iya, apa tuh? Pengen tau nggak? Apa gimana nih Mis solusinya? Sekarang. Ya, gelas kosong. Ya udah, tinggal dituang aja nih, gua tuangin. Oh, jadi bagi nih satu-satu. Iya. Boleh. Boleh. Nggak masuk akal banget tuh, maksudnya gimana? Coba atur. Atur. Nih. Pegangin ah. Pegangin. Lah jadi ngopi nih kita, Mis. Iya. Idi, yang ngopi nih. Lah lu mana itu? Lu mana lu? Lu ini nih. Tenang aja. Nih gua bagi lagi, Mis. Iya. Dah. Lah, ngopi dah, Mis. Ngopi. Rokoknya mana, Mis? Rokoknya. Oh iya. Pertanyaannya. Ini ada nih. Mana rokok, Mis? Ngopi enggak ngerokok kan enggak enak ya? Rokok ada nih. Tuh. Wih, di Samsung. Mana rokoknya? Lah 2 batang doang ini, Mis. Emang ada segitu doang gua. Kan orangnya berempat, Mis. Si rokok 2 batang. Tenang, gua ada solusinya juga nih. Sini. Gimana maksudnya? Nih, begini nih solusinya nih ya. Boleh. Nih pegang. Asik, thank Nih you. gua. Tuh. Ah, gua pantat aja. Pantat aja. Gua. Pas kan jadinya berempat. Iya, bener, Edi lu brok juga ya. Edi brok JG. Agak apa-apa lah, rokok segini juga lah, Mis. Iya, kan kita kan lagi PSBB begini. Apa adanya aja udah. Bakar rokok. Korek mana? Itu. Asik. Bolinting dulu lah. Nikmat juga sih, nikmat ya. Udah seruput lah, seruput ya. Tuh, korek, Mis. Yoi. Gua nyalain nih. Mis, kopi enggak apa-apa ini kopi. Mis. Kopi nih. Kopi. Mantap juga sih, Mis. Ya kan, yang penting kita bisa ngerokok aja ya kan. Betul. Ya udah nikmatin, doain gua aja ya biar supaya rezeki gua lancar lagi. Sama tenang kan gua doain nih, biar terkenal, biar kayak orang-orang barat gitu. Amin. Amin ya Allah. Amin. Penonton setia akun YouTube Abdul Sosial Media, jangan lupa dukung kami agar kami tetap berada di sini dengan cara like, comment, and subscribe. Dukung ya.